Ni tariki 27 mweri Jwenana mwaka jwa 2024 na ingukugwata ugeni kiri nteto chietu cheruthemwe nkureterete cyo kuma kaunti ya Nairobi embutharakanithi na isigo bionthe bia kaunti ya Meru. Amwe na nteto iria nkureterete ni uria wari ngavana Kiraitu Murungi kumenetia Kawira Mwangaza ni untu bwa kuremera obisi kinya nyuma ya kuingatwa ni seneti. Kenya gukungwira miaka 14 nyuma ya kwamukira katiba njeru. Kambi ya borithi ya Ntukai kuthuka buru onde MP Dan Kele arombi kumithangikira. Rais Ruto kuruguria kigomano kia guchwira Raila Odinga kura gutwika mukariri giti wa ngwataniro ya Afrika. Na niretwa mathithio ni Maureen Kiremi na ningetwa Maureen Kinyana nteto chietu chiriambiriria thaiji. Mubunge wa Ekuru kaunti ya Meru Karambuka Ilemia ni augite gutewe gatigati ka ngavana Kawira na DG Mutumantu Ithinki obati kwethirware obisine mwankandiria igamba rikagitwa ni koti ni achokete aromba kweberwa kwa uthuku na ontho bura bukujirwa bonene mitandaone gatigati ka agwati mbaru na aregani ba Kawira Mwangaza ni arombete kanisa na Kinyakuru Banjuri Ncheke gutwaria guchokaniria kaunti ya Meru. Anthony Kathenya na araniritie na mubunge ujo na atutumira ripoti iji. Martha Kathomba nyuma ya maandamano kwithirwa makionekana kaunti ya Meru, maandamano makomeneria gavana wa kaunti no Kawira Mwangaza na kwinyiria omba kwithirwa kiebo obisini. Mutongeri wa Ekuru kaunti ya Meru Karambuka Ilemia ni umilitie na kuria Meru kwigokiri kagita kale gamba lia kwebo kwa gavana Mwangaza obisini likwirigirwa kwambiria kotini. Karambu akiwa kwa makuu ni kwithirito kwina mpatho nene na Jairumi ende ni ulitia Meru kwigokiri na gutiga Irumi na gotera mpumi jega mbalele kuma gikoti. Thai urago kari gote karibu wega na inkuigwa ndena keba muno uria ndronere news negoro atina ndetu kwambiria kuthithia maandamano omuntu etekana arege gwita na inyake thaitu twirane na bwega te marumi untu imbonete inya social media I'm seeing marumi na ntije tomi mtu no express idea we na njire njega ate kurumana and atu emetho ende tukaya violent inyaba ube street ne otenid no twigambare gatua aigambare ambere tuwe twona tutathithirio bwega reu tuchoke street ende ntegwetikia mantu ya kuthukia biashara cia antu nabo everybody has a right nyago picket na ku demonstrate ende reu rathukia biashara mtu that means o kuthukia na ndei nyawe right ciawe cia gwita biashara na environment njega. Mutongeri ujo wa Ekuru wa kaunti ya Meru akiuliga gavana Mwangaza na munini wa Mutumantu Ithinkia kwebari no tongera ba kaunti ino mpaka ogambi botongera ba kaunti ino bodiro bukinenkanirwa ni koti nene. Ora ndengi wa nte lawyer na nte judge rako nega mbantu bonde aba withdrawaga bagetera wa musi kwa una nde ndengi wa au bakuga Mutumantu onye nkauga netere na nya ngabana Kawira no akare au etere reu amusi bwa thithwa reu antu ba gweta nara babwiri gwita Kailemia mono gwaruga botabunge ba kaunti ya Meru ni bajukiteta gari la kwebana nkusanyo ino ja kweba kwa gavana Mwangaza obisini mpaka lila koti kanenkaniro mbibwayo ona watu katiga mbalili kerekera mpaka koti nene ya Supreme Court. Members of Parliament watu kire inyatu twetere mantu jete ambere ora jabwiri tutekerwa ituko interfere na kwenda kuga narua members of Parliament National Assembly bate interfere na process itore tukire na towa tukire National Assembly itenguge ayo
na inya seneti itenguge ayo. Nao kagitaka mutongoria wa Ekuru kaunti ya Meru niongerete kuga kuna obataru bwa ikundi ta Njuri Ncheke amona kanitha kweumeria na kuromba ngwataniro na walaniria kenda gwitithia na mbere utongoria bwa kaunti ya Meru. Na ikyo nkuga itukarende turi a Meru, we are not short of advisors. Kwina gikundi gitwira gikaritwe na kenete omono gitawa Njuri Ncheke gikundi kirio giakuru kyo tumba ukaraniria rombo batwira batwakirira tomba kwaga kweri representation ya kanisa kau konthe ukarande twaraniria twira tucokia the glory re twira Meru menya ndi mantu Meru twikaraja utu kumenya twakira twinde kanisa gakira Njuri Ncheke kira leaders twakira no twitwero ituko interfere. Kuma muji muneno Nairobi, Mbeta Anthony, Rangi wa Kathenya. Bamwe ba MCA baria bagwataga mbaru Kawira Mwangaza ni bachumirite na kugakinya kethira batakenirwe ni itua ria seneti ria kuingata ngavana Kawira Getene ibagwiritwe ni itua ria koti ria riete Kawira Mwangaza kanya gwita na mbere gutungatira Meru. Baruga Kawira arithangikwa ni untu bwa gisiasa cha mwaka jwa 2027 aria nkuruki bameneretie seneta Kathuri Murungi ni untu bwa yendekithia riawe ria control of budget akienda mbecha cha Meru chiamba kurungikwa konge na kugikundi kia New Dawn ni kirombete Kawira Mwangaza gotiga wetithia na mbere ngugi cha ngavana ni untu natigire kwa ngavana wa Meru. Baugete igambarira riri koti ribati kuthikirwa Kawira ari ome ya utongereria. Muthuru Murioki ni akurikithia. Baba Nandi ni MCA baraba kugwata mbaru Kawira Mwangaza bakiuga babatanganirwe ni meseneti kurikithia thiatho akingwa indi amana bubu baruga Nandi ni Kawira uri obisine ngavana na batu itukuga itugwitekaniria na seneti ende tutekanirie uria bathithirio wa musibu wawe bumwe itweregeirete kuigwa seneti ikindibeti yareria rwaria ro impeachment lakini batu na adu ya interested parties inyoga atoria imbie tumekera imbese siere kwa tumerwe kiri uringi bakura ndene seneti tutemenya nonto ande ntekomenya twauga tuthithie maandamano kenda anto beja ba murito office. I've never seen any leader being removed in the office by force without sheria ire kathingatwa na sheria niyo ithingatie gwita kotini kenda tariki 17 cha September koti yeru yuga the way forward. Gavana ateno gwa iborone nyabwingwa gavana ateno gwa kinyanda ikemo na as we speak kinyatha ai gavana ere ofisine na atie bero ofisine ere kinyanda ikemo akengetoera MPs beto babu eteni ethera ibo kwenda karoe ni naria na county assembly tutiuga yes ora chiuga na aria national assembly na anto ambaye irotaka gintu tugatega tugi yes kana no batu twategera nde omwe oburi na bumeta buri ndauga nkauga no ntuite karija finance bill ere ringairwa yes nyima seneta Meru Kathuri Murungi guthandikite baruga ke control of budget betha bakimwira uyu seneta Kathuri Murungi ari expect Meru irani atia kugatwika control of budget ya kaigweromba leawe katukuromba control of budget chiara ni maoni ya Kawira ya Kathuri Murungi wengwa maoni ya Meru itukwenda kueta na mbere kuona service sheria utiumba kumenderera yake ya gufeva umithura rĩa ugeta gitora uria utikwenda so wacha niseme sheria ni msumeno inakata mbele na nyuma kwa hivyo kethro koti na itire kotoda na control of budget atiriva ina vacuum atora kenyeje ni je senate ni make a decision na ize court order ni stay that decision so utiguanga no monga Kawira rie buro kwenda kana buro athamo kuro kunyu ndakwa koku na buro ya naira so munyuma ya impeachment mocho nyora renovated yokwa twetari nomitende ndo ya imando ya maingi yara choka iro yara oya twambie mocho niyo mbere na oyo ethera ku I think ibo ndo kona kinya kisi ngabana rari no rito kwa those orders no ndo njanji bongo ibaralie wona kwena wetike manto yaiku asiasa barabonekana mono bakirotera Kawira Mwangaza betha bagicimiria na kuwa mwankira na ndate buri kuthari obicine na manto jajo ndia kuthithia ni guta thina watho ibuije ure wale ngavana wa Meru Kawira Mwangaza netere araethia we atiumba kwebera obicine
orira twije mwankanande te ngavana wetu wa Meru ngavana ore wa Meru imotuma twethinkia katweterete ntuku ya kunyuithwa muma turone kuri antu agutumira tubae honyo tubere antu bara gutumira kinyariti bangu geba county ibe imenyere mono no ntu muntu agakamata mutharaba jwawe wengwa inyoga karua no ija onikeza kaingirwa ofisi eu ogona onira igote mwanya ogona ndi uretwa kawira ngetwa mugore utetaito wineho tiga gukara kutinda kwa area Meru coke mbero a Meru batu kawira rirangazetero kwithirwa ngavana wa Meru kutari na thina nae kuthirwa ndingazetment ataitire court kuromba ndingazetment ya quashed aitere court kuromba ndingazetment itekathithwa na ni ari kuthithwa kou kawira naruera tokwaria atema kuine ya thirikari ai ngavana wa Meru mantu yara kuthithia ofisine ya ngavana wa Meru ikinyume na sheria bara baguita biashara na kawira thaa icio jo ukagitwa bakaja kuririra oikira biashara gwika wira kaani toko baite na kou no ukamuthingata ukamundai tento thai kaunti itinjare chiawe neberwe na muchiko wawe ejako wawe bakibo bageta na mbere kuthithia maandamano mwangebere obicine buru batwe maandamano jeto jara twinajo ija kwira uria wari ngavana wa Meru atebwireta kwithira ari ofisine no ntu ofisi orende ina mwene na wetu ngei mutumo na mwanka tukwera kawira akauma ofisi na tukethira every week tuketha tira maandamano Monday Wednesday na Friday uyo tutureni mawa ngubo mutindro maandamano ya thiri maandamano ya amani na tunaomba security bukaretandro ate ategetu batu turea tukina kwa ya mpala utewikia no utegwethia tairi turea peacefully na bobuge yo to provoke tu ikerete tiangas na kuura antu betu period na kaja kwethira ageta ofisine tukethira tulio tukemumaraia atonya twamumaria atonya tukamumaria mwenka atie sheria ula kwagirite Muthuri Muriuki wa TV mutirajo kangangi Ntuko ya Narua nirio Kenya ikujuria miaka 14 kuma katiba ya mwaka wa 2010 katiba iria etigirite Kenya igukinya matagaria ja manene kiri gutethereria ukinyaniria bwayoto biantu na kinya gutema mwerekera jwa siasa kimwe kiria kizanite na katiba eje ne thirikari cia matura na gichunko devolution thirikari ji kioneka kuthina bunene ni wagibu wa mbecha na chiondwa ngimwe iria ciathamirwe kuma thirikari nene gwita kiri county ikioneka kuangaratana Morgan Mwiti ni akunirite ugaruruku bura bwezanitie na katiba eje na eje ni riboti yawe Miaka 14 mithiru akenya ni bagwatire mbaru katiba enjeru iria ni tutongerete kagitene gaka mambureja kurikithia katiba eje jaraja atongeretwo irais wa Kenya kagitene kau mututigi Emilio Mwai Kibaki prime minister kagitene kau Raila Odinga na atongeria mwanya kuma nthiguru mwanya cia Africa jathithikire ntuko ya Janarua ntariki 27 cia mweri Jwenana kienine kia Uhuru Park mushene jo Nairobi imambureja radijikene ja promulgation of the 2010 constitution na mugambo jwa gichunku. I, Mwai Kibaki, President and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Republic of Kenya, declare that the Constitution set out in a schedule shall be the new Constitution of Kenya. Uthondeki bwa katiba ya 2010 botari na uhoro katiba ezi njeru ni ajukirie ntuko kathomba kuandika kamiti njene kuandika katiba ezi yatongeretwe ni ataramu bairi banene bwa watho tabo Professor Yashpal Gai nora wari mugambithania o munene Dr. Willy Mutunga kenda katiba ezi kuruka referendum ni athithirwe ntariki nya mweri Jwenana mwaka 2010 are akenya baba ingi bamiringire kura na katiba nkuru yatezanirwa nyuma ya katiba yo gutwika ni njene gutongeria Kenya ni aretere mawega nkabonthi gurune bwa mbere antu bara baturaga batejaniri na batejeri nande ibombaga gukinyirwa iuritingo ge bwa thirikari bunge iweji bwa thirikari cia makaunti kana devolution nyuma ya thirikari cia makaunti kuthithwa akenya baba ingi ibetherete bagikenera njara ya thirikari nkurukia ituku bya ukabere rikana katibeji ni ejene mwerekera ati kuthiro kwina kaunti 47 nacio thirikari cia kaunti chithero irungamirine
ni gavana uritingo bwa gavana baba bukira ithairwo gwakue ima MCA nacho thirikari chama county ikoretwa cheberia mutaratara jo kabere jura jwari jo county council jotongeretwe ni makansela thirikari chama county nacho niretete uritingo gi akwena mukari ukurukira thirikari chama county imwe cha ministry iriretia kwena mukari o Kenya ni amona ugima roje ukamati urimi utalii mantujagi ntwire na mathithio jangi nkuruki katiba ijenjeru nekeneri ni akenya baba ingi nuntu ne kuinyiria muno kioto kio mtu witingo gibwa thirikari maturene ungananie bwa miumbire na nkuruki ni ugite inya iria nene buru irenjarene cia Kenya. Morgan Muti, Weru TV, Meru. Kambe ya borithi ntere chiantuka Igembe Central iri Antoni athuku ontobotomete akariba ntere ukuromba thirikari rungu rwa mubunge Dan Kele gochwa uria akathithia gotigira borithi baria baritaga ngugi guntukuku bari na antu aega agotungatira karibwega kambe jiria nyomba chia kichiantakane ogwati bonene kinya kiri motoro jamabi sababa baukaria taboria Dennis Mugendi agotumenyithia irugendo rwetu rwo kuriunga nture ni antukai nturiri mwena joboga itijo gicuo kyo bunge kia Igembe Central imwe kwa imwe tukinyite kambini ya polisi antukai na kiria tugukujira ni nyomba ciantaka na ingi cia mbao no hakikisha kidore kendeke ameona obisi nayo ni mbitone cimbitwe hiyo ni ofisi hiyo ni ofisi antugutiagirite kiri askari kumama kana gwitira ngugi ciao na bobo kethwa buri ugwati bunene kiri ukaria bwa ntura iji kulomba mheshimiwa wetu ndani kiri taunde pita nde mukari wa ntukai tabula ndaretie ringia na alairerie na riro ria kiao nuntu bwa kambeu yau nuntu kambeu ala eterete kambeu ria kue kwomoka nebuga kari wa ntukai nebukore ugu na lenge asikali bau ala bakumama kambeu ngongonyite barekaga na twamulombete ringi twamwira neje na ndawa awirire kambeu kana ararie kambeu atwakire kambire gupa nuntu bati turiganiritie na pakina bati ne twatwikire tantu tutiene ndani kire kuma tukumurura nkinya tukinyite ndaiata na kinya ntukai no na bura gukari mantu ya 2017 ora borikia na gwibwiro twaera asigari baba ya na kinya ora kureira tweyana kura inia ya na wako na mutongeria ya wakura kwa tuika kambe ti olelo turiro te kambe ni nara atweri na utegi nyanto bai na atwe anto ne abari ti ko wende ba tu tukuromba bwana kile ora twakuromba ira murungu ukuruka kinya thai ibwa kya ogeto obwethie kambe kinya sigari be yo bagethia bai safe bagethia bai sasawa kenda bamenyokaria wa 90 no nto be yitokaria wa 90 na boyelo te mako ye ginyore asigari kwiro karia wa 90 obakaria wethine ne ginyawe bioro birima kutho matheri ni tuciurite kamera cietu mwankene jo kambi iji kuria na kune sukuru ya Ntukai primary sukuru kirasi kiria giakitwe ni kimwaki kia nasari bingi kuthomea rungu rwa miti kana mbitone iria aciari barungikenie bari bo ikwagia ugite no ni angari ongwe bweji iyo ni staff student Ntukai primary ni arimo bamakarenya magu na ni office yo staff room ni abakarao baya na totiri baya ka tumuto ikimo kirasi ne bakarera ao bakimakara magu ya moya tenyaru ndio hapo kwa ndungamite ke ni kirasi 2 thomera ayo balomera mwarimu azindike karuba waka kakato thina bagwitumanira kiria atongire bathirikari ario MC Kabira mubunge kiri gavana Kawira Mwangaza na kinya minister ukaria Kithure Kindiki batungate miunde yetu ni etumaturwa muno nontu ite namba na kwithairwa nyumba nontu tuti namba ku twina miaka nkulukie 40 50 kuma tukwiya area yentu ni nguria ndani kiri alirikane 2017 twaura kintu tanto 40 kana niguo nani wone kenda susulikirwe ne cabinet ire agutwareterwa security bareko ngenda gende rino security no ne kenda tutwakirwa thinu tongorio rore ku
ukambira ntene namba thina iji cia ntukai ciunite mbini ithina obisi ya mubunge ndani kiri ukurukira mukaririgiti wa CDF bakugi bagutungatira nkiarira cia skuru ntukai nkumenya area cia ntukai kutwire kwina ici miunda yetu na tinture ntukai yaki nturu cietu cia buriti bubu onthe the lower zone kwina issue cia land na mheshimiwa recently na obisi ne land kuhakikisha akuona demarcation kana mibango emiunda na rewe kurabwea kenya skuru yetu ntukai yethe yina title yethe na title kana mheshimiwa ruwa mea kuoka skuru rabwea atino bwa irasibia permanent irasibite okuru imuntu ko mheshimiwa na kuthia tenya title skuru ra kenda yetha yeyo kenda skuru ra yomba gokwa bure batu gokwa na nture yetu yomba okura na te skuru ake skuru were nele kenya kambe polisi ita title ra ye watanithu yonthe ya imwe uketha kwina wokibo skuru na inya kambi komba okura no ntu tukwenda antu betu bantukai batuita sinara bita sinaburu skuru na yera ino eta uraya twenda skuru yetu ithere o wara antu bantukai bakona ne batu kwithireri mbwe mheshimiwa ndani kilinde ndena miaka ile ofisine na ntura cietu cia ntukai na inya eri nyingi ira cietha cie no rithi turethire cie nyuma sana skuru itioki uketha kutina skuru kutina kambi cia polisi itibwithite bwa kumbika lakini mheshimiwa ndani kile na kweli kumanila na ntura ira kenda akisha maendeleo ya kuoneka. Dennis Mugendi, Weru TV, nturene antukai wandi ni athirujene Gembe Central County ya Meru. Hita nambere kurumira nteto chetu nchokerete nyuma ya kagita gati kuraja na nteto nkuruki. Waraniria ni untu bogitumi mono no ntuntu mwoka na ntumiri ni uma kuma kire antu amwe mwankangi otia na bwiburejere guteria waraniria botha mtu agakinyirwo ni ndwaria kana ntumiri ware ari ori gutunduka ni kuma taunine mwankanturene cietu nawe muchungu arauga wina kaume kanini tiga bange bagwati mishuma yao nako na nontu athenji nabo ibaromba na tucio na bakaga umenya maitika thuke Weru TV nayo tutitigi nyuma watanaira na Martin Gishongi Ondula Jumatano cionthe kwambira thaa 2 ciogoro ikire Weru Assembly ndene ya X-Space kire rwario rwa mokwe mwenagwe ario kona kanya kagwitoga bibwaku kire mantu jegie Meru Tharakanithi Isiolo na Kenya yonthe Jumatano cionthe thaa 2 ciogoro kire akaunti ya Weru TV mutandao nejo X Weru TV rumuri rwa Ameru. Mradi wetu unaendelea vizuri sana. Tatizo ni moja. Tatizo gani tena? Hapa kwa roofing. Mimi najua mtu ambaye anaweza kimu mahitaji yetu kwenye mtandao. Msikubali kulagaiwa na matapeli. Duralong ni mabati laini yenye rangi ya kudumu kwa muda mrefu na pia imetengenezwa kwa nyenzo zenye ubora wa hali ya juu. Usisahau pia imeidhinishwa na KEBS. Na la muhimu zaidi, unapoyanunua haya mabati unaletewa bure mahali popote ulipo. Duralong mabati, rafiki wa kweli. Duralong mabati, tupigie simu kupitia 011-058-1292. Duralong mabati, tested, approved and trusted. In Zari, nothing is certain. Nothing will ever be the same again. Will you survive the jealousy? Unajiona tajiri, zitaisha tu tuone utaringa na pesa gani. The secrets. Ukiambia mtu yeyote boss. Nini uniambia Luna? The deception. The family. Will Nina survive long? How is this possible? The ultimate face-off. Zari continues weeknights at 8:30 on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163, GoTV channel 3. Jambo bwana, habari gani? Mzuri sana.
kwa miaka 20 ituthiritwe tugitungatira customer betu na ngendo cia kwina kuraja ni nkatho inyingi kirigwe customer. Kambuni yetu ya Bush Blazers Tours Travel and Safaris itugucokia nkatho ni untu bwa gutwa kanyaga kubutetheria kubanga ngendo cia ndege na SGR, team building, kubanga ndutha kana holidays cia Kenya na nthiguru mwanya mwanya. Ukenda services cietu turingire thimu kana utume WhatsApp kiri 0722 321 239 kana 0733 561 628 kana uturiungire obisine yetu ya Mutindo Milimani Gaitiga Sayen. Email yetu ni holidays@bushblazers.com kana ututrime Facebook, Instagram na LinkedIn. Website yetu ni www.bushblazers.com. Nenkatho nanchune antu betu tugikanera miaka 20 ya wega bo mwathani. Happy 20th anniversary Bush Blazers. Nguku gwatogeni oringi kiri nteto chietu cheruthemwe ngichokera na chio nkuruki uria wari ngavana wa Bairi kauntini ya Meru Kiraitu Murungi nongerete kajukawe kiri gwita na mbere gwa kawira Mwangaza gukinya obisi kinya nyuma yawe kumarukwa ni seneti. Akiaria na mwandiki wetu wa nteto na njira ya mwanya, Kiraitu augite mwerekera Jojo Kawira ajukitie ni kurikithia ati kama ni mtu wendete ibindi na sarakasi. Augite mutumantu ithinkia akomba kunyuithwa muma kethira kikoti ikeberia etuare yayo ria au kabere. Boniface Mongera arina ripoti tariria. Toko mwethira gavana uteni wa Kontemebo na Kiraitu Murungi obisi newentu kwenarua endirete mathomo nyamibango emantu ya kugwerwa Ito Murungi kira kwa ndeka inkai na tomulia ja kurwa nenkanya utauli bwawe ja wakirio miaka mingi kiri mantu rega mbari impeachment rirete mutu mwingine ne Kontemero ati kondera utero gukana rweko haja na kaugatea wakiri Kiraitu Murungi na tucokeria twirojo Ondereja tariki 21 Senate edire manto tariki 20 Kura koti judgment koti kuga ne kurungika manto yari ya ukuruka tayari ya kuga koti ne uge mwana u ati wigo sharo ende kauga umwana asharirwe yanande eruga ntudinkia gatonyo bishine no consequence impeachment and already katiba nugete governor ka impeached the deputy governor automatically takes over inda yiru kulebange bakuga ntudinkia na wigo watonyo to bishine nikavera no court ya ugire no senate ya ugire but muntu atonya obishine ya thirikari uja yakere nyombewe ntwithinkia ndo mutonyo obishine kawana kagita gaka no mwanka anyumuma yo tonyo obishine yo kumwebya ngavana kinyoni utona kinyura mumara riverant ekena tonya tene kya ngavana na kiendelea kuthumbira kathari wakiri Kiraitu Murungi no gitwa thonde gure Kenya botithwa mwapenje imwe na kwikubatere pari bakuthwa keja na ngerekano kisi moja chebwa mbura Pedro betegera na kweja na ngerekano wingi ande uwe Boniface okewe wakiri okawera Pedro kira anto atia to kawera kira yanto kuno bigoshindana senete na makosa ndo wamiru batalire wega ntu wetetera muntu okurea mbeca sidio wakiri uwe ngo kugambira Kawira agatweka nandi no wakiri wa assembly manzo yonda kuona ationa eda kuona kesi rotero ao ero assembly so kesi iri kwinyingi muno te amborake anatatu kutura kesi ya Waititu na tatu kutura kesi ya Sonko akira kiri kesi uchonde kesi ile kinyere Supreme Court na ya review sheria na makesi yonde ya impeachment ya kesi ya Sonko na kesi ile vile kiria ya ugire court etemba kutweka senate court etemba kutweka assembly court etemba kuimpeach kana kurega kuimpeach muntu kila court ridhani kedha iko na makosa
ya procedure kethe mutaratara yungu yu athingatirwe ya kuania gavana Ugebonge nethura gavana Kera Mwangaza kwithura chokero obisini nya gwikira kirore budget ya thirikari 2024-2025 ethura ni ntubule alali gucoka kwa Kawira obisini kwanta bwire uthisa drama queen kila sarakasi nyingi muno iya budget weta kwa control budget kire tiro gazette Kenya Gazette ni gazette is a notice the whole world nekinyerete control budget nekinyerete vision za thirikari na notice wiruga Kawira te governor wa Meru kuna ndi akaja na budget esainetwe ni muntu gazette yugete te governor korotera na because it's a useless piece of paper. Invalidate the gazette notice. No, until Tinga Court Tiongwa later cancel. Because as of now, impeachment is not cancelled. Mnaku kire baba ingi barabe na kiurege kenene na tento dike kita kumira gweta na mbere wakili kire ito muronge na gishokete ugojo kira kina yitomi mono ni mawakili ya choke koti kairi mawakili ya Senate na mawakili ya Kawira ba Senate beje bawe ondeji tinjaga nonto kurukirwe eringira mantu yari ya kuruka therefore it is null and void Kawira no beje kubona nyore iribu kinyadira jire shereri then koti yitega mbali reporter Ntoshero TV kumaje kingine kineke mushini Nairobi mbita Boniface Mongera. Ntuko ya narua Rais Ruto ni atongeria kuma gitaru kia Afrika kiri mambura jago kuruguria kampeni ya Raila Odinga gochoa giti kia mukariri giti wa ngwataniro ya Afrika neo African Union. Raila ni ajukite kanyaka kanarua gutaririria kiroto kiawe na manto jaria akagita kurikia ngwataniro ya nthiguru cia Afrika akeja guchinda giti giki ni nduranirite rugonoru. Raila Odinga. Rais William Ruto ni arikithitie kuruguria kampeni cha Raila Odinga gochoa giti kia mukariri giti ndene ya AU. Akiaria Ruto na ugite Raila ni akubatara burukiri giti giki na nkuruki ni akumwendera wega. We have entrusted it to a most capable steward. On behalf of the people of Kenya, I wish the Honorable Raila Odinga success as he makes his case to be elected as the chairperson of Africa Union Commission. I am highly indebted to each and every one of you, heads of state, leaders of delegation, and friends, for taking part in this historic event. Munini Yoweri Gachagua auga Akenya bonde bari mustari ne jwa mbere kuigika Raila Odinga. The people of Kenya have been united to a man by the candidature of the Right Honorable Raila Odinga to be the chairperson of the African Union Commission. This is a quest that has brought pride to our nation. And I would like to tell the leaders here from Africa and the representatives that as a country, as we present the Honorable Raila Odinga to be our candidate, it is because Africa, our motherland, deserves the best. Rais wa Uganda Kaguta Museveni akiuga ni akugwata mbaru Raila Odinga. I know Raila from the nationalist and pan-Africanist. So, mnisamehe maneno mengi. I am here to support the candidature of Raila Odinga. As the chairperson of the African Union. Asante sana. Antony Raila Odinga ni ataririte mantu jaria akerekania gwata gitike akiuga ari tayari kukiruira. Ready to serve. My heart is ready and my hands are steady, and with your support I shall get the opportunity to be of service to Africa
the cradle of mankind. I am made in Eastern Africa for Africa. The African people should feel the AU in their lives. Excellencies, if elected chairman, I propose to utilize the transition period to critically analyze the existing proposals for reforms and building capacity of the AU Commission. The ultimate aim is to follow up on the implementation of the reports so far formulated. Certainly, the story of Africa is not all gloom and doom. Thanks to the work Your Excellencies are doing, Africa has been on an upward and positive trajectory in recent years. Kinya nyuma ya nat gucheberia kuma kiri mugomo arimu ba sekondari ni bachietitie bageta na mbere na mugomo mwankandire thirikari ikabathikira kiaria mwandiki munene kirinkia mayo ya Kupet rutere rwa Tharaka Nithi na rietwa Patrick Gitonga ugete no mwanka TSC gwekiriro kiao kethira thirikari ni kwenda arimu bachoka kirasine. Mate Mugambi ari na nteto nkuruki. Tugo ya chire ya mugomo wari mondeni ya thiguru ya Kenya mugomo rawonekanite ukigaukania na nkinya gwikira ruku runene gatagati kari mondeni ya thiguru ya Kenya. Muthenya we mundikia makiarimo gya Kupet kaunti ya Tharaka Nithi gikiugaga ibo na kenda bachoka kirachi no ankinya mendekithia mao mathikirwe na kuruthwa bura bendaga ithirikari. Nambuga, we have membership right from primary, secondary and tertiary institution. That is why you saw in the news yesterday some schools itari na siana na sukuru ile nduwele primary no ntoke to ina membership ngege primary not membership yao. They only did no membership from primary school because of the collateral agreement to the side last year with the Teacher Service Commission. But to you met money everywhere. Kwa kunkwele Kupet na nati they are different. What they do is different from what we do. If we are one, we will be called Kupetina. Kuringana na Patrick Gitonga no mwandiki munene wa kiama gikendeni ya kaunti no aliuga abo bari barabarani mwanka thirikari ire gukaratete kubegwa ebombe kubathikiria na mendekithia mao kuruthwa. Mugomo uyu twarimo ni mugomo wa thirikari na mara makoria mugomo uyu ukathira ri mugomo uyu ukathira ri thirikari ikenda na ni tuga mauntu mamonga tunenkanirite mauntu mathamthatu CBA implementwe career progressive guideline tutukumenda. JSS must be employed, 130 teachers must be promoted, na mendeko kaba yetu wa mwanka isiokwe. Gitonga kiongera noroterete arimu banene ba cukuru cha primary na secondary barakuga ibambiritie kumakia na nkinya kuthieteria arimu barabagomete. Parent, ensure your children are at home. No nto ciana cienu itecebwire cukuru kotena arimo na mbwera ba principals mala makothireteni arimo ate matioke cukuru. There is no principal who has employed the teacher. We are employees. Tuiza tuandike tuone TSC na principal ula tukegwa nuko zireteni arimo wana twathiria mugomo uyu tukegwa tuli mbamba kwa mbamba we shall make it very difficult for that principle to be this county. Kiama giki kiugite bo batienderwo guaya kana gwikirwo guaya ithirikari kana arimu banene indi no amwanka bathi na mbere kwandamana na ikenda thirikari kaomba kubegwa. Twere thirikari ati mwalimu te pasta mwalimu te kare mwete kathomerete wira wa warimu. So when they tell us that it is a calling, we are saying this is a profession. We have to be paid like people who have gone to school and to bathomete and to baijabo bakorotha na to bakothomithia ciana cietu cukuru. Kwa thirikari arimo, we are not joking, we are serious and we mean business. Yes. What we are saying, please listen to us because we are not going back to those classes. Mwanka Montamatimizdwe. Kiripotera Wero TV kuma gicigo mbunge kia Mara
mbitagwa Martin Mugambi. Akoro banjuri ncheke kuma mutuate ibaritete mukana kire achiari baria ure ukagwatikana atanete mwana wa mware batimurekera ende bongwa bakamujukiria matagaria ni untu ibareganite na ntano chiari baritara untu bubu kugwatira kithomo kia na bonthe nikenda mugongo jukira bubwega bubu bwizite onde makarika jana bare monontere chanyambene jonekete gutabarikia. Nyuma ya ana 12 bare kuma antere echia kachue gembe South kuwatikana bakirikana ati bareketie na gutanwa ende gitare ana abare meji akuru banjuri ncheke kuma antere echia gembe North baugite ati ontobobo no abudite nambe na kuonekana ana ende bakiruta mukana ati muntu oraka watikana atanete mwana wake wa mware abateri kujuchagiro matagaria makigwatho nonto tayari kinya akuru banjuri ta Ameru ibagitire gamba na kuga ontobota na ana bare botibateri kudrobuke nambe na kuonekana. Njuri ncheke towere manto tana are to tana mono mwari rengi mono mwari tana roti ni kala ni kure bwana ngwete no nturu atutedia royo kaiba yawe onde ya baba na tonto tokeyo bona batu njuri turia tana na bokupa kupona na tukabati pio batu ne tukanite ne tuwete wa kuwatwa kana kuonekana na ndo ko tini ne thirikari na njirenga tutamwenda na tunjirenge no tubidia tenenwe na adhabu tu tumaya tamu njuri kumara thirikari njiri okana manto tanari tongana na thirikari kenda tubawatie muri uyu njuri yakanite mbere kuma 19 acha thirire itara ntwarunga 52 njuri nere ngweu yendelea kidogo lakini twa kumia watho ringi kwa njuri nikanite pio tana na bare ajitwe kuona katuchogia nde na nyuma ni torombe kanywa kamwe kawetegeria njori akoro chama ni banjori ne bole le bunu ntono kwana bareta no tuku kenda to mukunyanira tegeria matho ya kanirwe na itwe tegeria ni bathome ni bokona skuru ana bari bo bainge kana mage komnele ni kakura kagathinya mukuru wena twele twachokia mukuru na into bionde bikathiro theri na utioka kaendia noko kwa manto tokane na njoni amberia kuma 1952 irakana manto ntano ciare no tibwendelea kumau ntano ciare ndike thomo ntane na mwambo ogwende baletara achiari ategintu kira bomba kumenyera na kyo mwana ni kumunenkera kithomo ake na tinde to ochagutana amwana nontonto bobono abombe kumwangaratanira uturo bwake no ende kithomo ikamuthondekera uturo bwake baru ndelo ya gwentuguia kithomo ikuotana bibiti otana mono mari gonto murume ni kithomo kinyo ntomuruma agara nuta no tigo githomo kuwa ta thoma na kinto na mbonu an bathome nikenda bunbote di baroyo anto githomo ibukumya githomo ikoto terete thai na githomo gyakura tutikinya noko githomo nibukona rega bathomi tuigenia na kinya mwana kathiria ngirendie guo muike kakosi kinya kasani kake atume kasarani kuchuka kenda twitikanire twakura au tukinyite Kumegebe North Petan Class Chabari. Nyuma ya Wero TV kumurika rugono rwa mwana umwe wa muthaka kuma ntere chia aganta ugoria urare migutonya University kuthomera undagitari kumania na irandu ria cukuru ya sekondari na ndi mubunge Susan Ngugi Mwindu nekite wira ne bwa gutethia mwana uju kuria irandu riu ari nario amwe na bo muthaka uju netete na mbere kuromba ntuba wendi wega kumutethia gukinyaniria ngarama ya kithomo kia University. Paul Kabithi na Chionkuruki. Irugono rwa muthaka uyu kumabwaga ntugu gwa dini ya Nkondiro ratombire kumurika kiumia kithiru araha mwana uyu hindi ariragira endi wega kumutetheria ni kingo omba kuingia kiroto giake utuika ndagitari niyo ndathoma ya middle school nomba kwata grade ya airplane nomba wa pry coops nomba utuika placed Moi University kurutha medicine surgery erego cost 612,000 per year na middle school ndina balance ya 110,000 lakini nkona ibwega antu bawendi babantetheretie kurutha course nuntu very expensive ini kuromba antu bawendi bwega well wishes na tongore ombe guntethere mumbe kuthina Moi University kena mboyuriria kiroto giakwa irugono rwaya ukurumbite gukujiria tongoria baingi ari mujumbi Susan Ngugi Mwindu araha bwambere ombite gukurira mwana uyu barwa ciake cia secondary ni kingo aibanga kuthi University kwanjiria mathomo ma undagitari bothenji intervene ndathi Meru School
na ndaperesa bura kuri nontu niba kwerewa mwana twarandia twagwatanira banenkera barua ngacoka kuriaga mbesa pore pore mbesa ciauma kamberi bwega muno nontu bwawega bubunthe na nkira babangi ntikembre akuga nkare mbesa ino nontu ndiri arandethira mwalimu ena marando makemikosi athitange tukinya na marando maratarite nontu bwa balance ciciana lakini nkagire kumutethia mongato make sure mbesa yusi ari gukinya around 113,000 na tukare achionde kulingana buta tupurato watanire mwanka mwana wekare bwega kiri university muthako uyu akirigirwa kuriaga ciringi 7,700 kwa mwanka ukiririkana kwa gutire nkuka na mbokwa wa mwaka urendekana 613,000 every year ivumbure kidole kugogu na kwenda mbesa cia upkeep cia nyomba cia mbi transport ya kuthia skuru ilio bia korea stima korea mbio watara mbesa inu mwaka umwe nkurukia 700 keriria guru ria mutaratara wimbia wa thirikari kuregira arito ba university bichi eti anto kulingana na backing ground cia cia family penera bagweta bandi 1 bandi 2 bandi 3 na bandi 4 na bandi 5 bandi 1 ni anto barabo metekere aciari batomba kuona at least 3,000 wa mweri bandi 2 ni abara batomba kuona katika 3,000 na 23,000 bandi 3 ni ababa wataga around 70,000 bandi 4 ni ababa kuwata 120 bandi 5 ni ababa kuwata 120 wetia lakini kwena complaints ana barorende bagairwe kimbansi luchionde okathio kethera mwana toya mucioyo goko batindageri barua kinyanto banture no karibu bonde ni barua kudishwa kwa kwena nchugo kudishwa kwa kwena ndengo kwande kwa lemo kurithagia kwa mto na othokomete muno mweri umwe tikora bogona kinyangirinya araugite mutaratara uyu nombite kugita ana baingi muno nteretie tharaka na nkurukio kegwa bure gumukire mathomo mao iketo ndoritie thirikari gutigiri bakureithiria mutaratara uyu ringi ni kingo ana bonthe bomba kugunika na wathi kuona kinya ana baraba complain ana bamombe kinya bantu acheri batona kinyangiri chiere pamwana pamwa chiari chikuma bendagia pamubandikito gonto na gonto akiro kathukethera mwana toju oyugwe bantu gina tona no ambiore mwisingo mother githukethera kinya orphan githukethera mwana wa kionje ekiretwa bandi 3 kana bandi 4 kana bandi 5 tafadhali nkoria Ministry of Education nigere ku revise bora bomba no system era bakuibo capture information system ya kuthi wa KRA system ya kuthi kwa NEMIS system ya kuthi kwa social protection ucho bantu bamwe kora antu bamwe kinya disabled na batara on register tafadhali nkoria antu ba help na thirikari nithie karende goro serie system wenge era bomba gutumira ekathimu angeka capture mwana uyu araumete tabonda ayemnde ndona nkirirwe ngikararia nemenye bore kaombo system tatu tumagira kwa ambassador kukurukira masabchibo kukurukira machibo iba serie system era kathia mwanka muyoye kamureketa kwenerwa nkiripotera uru TV kumanturania ganto wa dini Nkondi mbito wa Paul ogwa kabithe Mbeo mbithi Banatho FC ni bachumiritie na kuromba atongeria kubatethereria gukuria biewa biao bia guchetha bariuga bachethaga mubira jwa maratasi ni untu gute mutongereria waumira kubatethia na mubira kana nguchia guchetha na batena into bingi bia gitumi bia muchetho juu Nicola Chabari katumenyithie achethi ba mubira wa maguru ba Banatho FC bethiritwo ebo bakirutaniria abonene guchetha anoende kuringana nabo na bura kuri bationa mubira omwega guchetha nontu batumite kinya mubira wa maratasi na nontu iba kwenda guchetha batitira kienini kuthina mbe na kwirutaniria gukuria atalanta achiao bakiugania ibu enene kwithirwo bagichetha mubira wa maratasi gitatariri na kuri na atongoria bari itini bara batiri kwithirwo bakirutaniria kubatetheria kinya kuona mubira kana akinyangu cha guchetha anachio cia talent FC bado tena medira tena ngwa cia game ira to tena bio tora mudira maginya mathena tena nya mudira to ya maritasi yo tora kaitaka the last regime ya maore maoka twarea uniform na twarea mudira twacethao ayuthi basamana ciao ana bana ayuthi babangi twasamana cia hao twacetha boya antu bakambise watuka utetwa amba anturene ana bakaya bakipo mbisi muthira uyure ku uyu kasare turi mwira na twoleliwe boya muno aonka mama githaka onka no tutene ria twire tinje ino ngamuria itera mori kwa na egembe no the tournament thai ine itire
Besi usia tumeka au thai na cia itere ninge ni cia ya ti tura githo ti cia tukimenya ya no ntoba kulalambika ne thine citogilukira na twina mbunge wetu na MCA Kastare atwirire nonka tururi ni konka mama iria rita ku nonka nonto kurio thayo ti muntu ya kuthiria kirato arita mbia ciake akiringa gathila akaga maratasi akaatia aringa nthiki atambuka mana segila ntukwan oro kura mugira yu toterete murayo na shimiwa baba ture bato mugira lakini otebia tokinyela lakini tukubinto bya yani nau yanne na kwa na gemesie na kemenyano lakini na otebia tokinyela batu nyanje ciothe tuteyo ira tutebio tucetha magunyo matheri na nje skuru to dia sina remoto acetha ngwa skuru bibia Kastari no aya nto yani ba umusimno no nto na to tebia tokinyela lakini ibigoro bya yani lakini otebi bireya tebi torona kuma mithira kuma ngua kila kitu bendro tebi bireya kwa hivyo andre narege norongo bwake bariuga bo bairutanagiria gucetha ugu nikenda gukuria talanta aciao na nkuruki kinya kwibebaniria na mantu o maingi maramomba kwithira makiangaratania uturo obwao tandago cha kulevya na kinya ulevi untu bura bakuga indi atongori babatiri kwithira bakiona untu bobo na bakagwatira untu bobo nkuruki nikenda bakuria talanta ciao na batetheria ambombethi kuthina mbe na gwikuria ayuthi thaibo nkumeteke drugs ana banywere bangi pamobo nkumansobine untu bakwithirwa atiri ana yani ngugira cia kipa youth busy kithe imethira yontwe eto asmana se to asetha sande yontoru are to thara twina ngemwa ekorwana ekiwosha wa lakini thai ayuthi baba inge ukona turantu baka yamono pamwe betren sobine bangi beto tumira ndase ko live nauna muthira onto ya yuna yutu kwenda yutu bana cia manto amainge muno kuma ya ulevi wamba na manto onto ya miandrati yonde githina aru antu sandra winge wetha westaren la intu twina muthira yutu kwenda tuenda twitha tuthuranirite au kuma na Thwege North Peter Class Chabari Ngatho cha mwanyi kugwatanira na bo twekire nteto chietu cheru themwe tha 3:30 niji na ingi nkuruki mbeta Maureen Kinya mwana ni to mathithio ni Maureen Kirimi.